Kajingmi Chongkinong Tap Vote na Eastern West Khasi Hills District ki Banjit economic kmat chakador barba parliament na ka Wan Shillong parliamentary constituency hadu ka porsau buje minta ka janmit baro ki poi hadu 90%. Bagani ka jingpoi kinong tap vote na ka district kala deiru ka rekod thamai ha ka ba kala tam hadu khatwei percent banya ke MP election ka bala dep house nem arjar khat khandai ka bopoi tang 100%. La sakhi mentakasngi bagi pat-pat na kani kathan kelai mi renti lang barok na duk kapor min step syuaban sedang kajing tap vote. Ni kan maurat la slem la bon la tek wa bun en hidega tem bun je tebbe dari slem tebbe ya sikwa bun tad ya nang inde ngali bun tebbe ta phule en kanos na mata wa nhiều phupra đây là dân ta buộc tất cả nhiều người cần mau harat mà là wa bun văn mày cái lối là rằng không biết bèo để văn cái này là phải lên mà cái anh này dân nó di bun ini ka bud habuci daftar kerta ke ibu terus nanti di baru kaji di masih orang kan ini ta mulai ka ruru ka angga suka deh jadi ginung chong chinong yo ta chinong di bunya dan kita baru kaji nam kan chingan deh long chinong long chao cái chân long rêu mình rếm này giờ làm mình thì bao nhiêu bening kong mo jepi ko ban chit no kmat pa nyat be jaka kamba de snow ban ai muslim ki ban la ban thep ya ban chit ki no mi kmat ki ba pa ba ki ba penyat be jaka kamba ki de ban le ko we ka long ba dangi simkia ban wan dang klai bat ni la ban yo ban pendap klai kamram bang ide ban la chi la slem ni cela nang sedang nang kong bu ping ti ni la slem ba mala new phopra en mut bala chong en mun pen bor kena yimon do yimon ya yimon chong ya ong ya tai ong ngap la kamon chi chua la chong kwa musim eo en dau yo re ma mang sin na kwa thebut nga mut kida sin amon ya twang mut kida pun bor bu yang karna the ngalang mo san baje poi nga san sida long ka balai ke MP sim kong ya ke MP kan sim de kong phi kong ngalang pun sam kan masu ngawan plan maria be balik relik ta am dan porwan musi te phi klem phi ba ling dunga da kalong ta ba sneu songkhia por di thebut da Sembah condolengan. Tah, labi.